Atum ke gari ghora ta kitum. Bonsita pini dak nangtum theklonglo. Bang 10,000 sose armu dak ta pini. Dak vang. Kadokave North East Hill Today kelang arat aphan kardom chipi-iklo, kardom. Nelimen Sami Rengmir Timungpi, tangte non birta angton pen arjupon iktha. Bokajan lapen Sarupathar along BJP election rally ameipi kapamanpon. Pini niphai 8 Jangmipo chiklo nong 22 Sarupathar Japralangso Nehru pathu aklam along lapen nong 23 Bokajan constituency CCI pathu aklam along BJP election rally ameipi kapamanpon. Laso amei along aluhi sarpo aman pen nangkachetongdun KAAC Doctor Tuliram Ronghang, BJP aparty pen non nangkeleji MP akilik kachepatedunji abangphu Amarsing Tisso, MLA Doctor Numal Momin, MP Horen Sing Bey, nong 22 Sarupathar MAC Kadom Terangpi, MAC Modhuya Dekhial Phukon lapen penang kethe kiding atum chetongdunsi mei along ardi pidunlo. Nelitum ta theklonglo je pini bang 100 sose abangphu bangphi Congress aparty lapen kaprek kaprek aparty pen che-osi pini ilitum Bharatiya Janata Party labangso aparty along chepokdunlo. Bang 100 sose abangphu bangphi atum do. Dak ilitum Sarupathar homosti pen non MP election ahut ko-an vote longji aphan ning chethe do bai? Neli ning chethe do, athe neli angthan ting ai nangnelo, nanglitum pini pen masi thekdaklo, Sarupathar abangke MP election abangke ilitum kachetoidun MP candidate Amarsing Tisso alangli laba Sarupathar constituency pen ke hai-etlo pu pini pen abangke thek nanglitum ta theklongdaklo lapen klangdak klangdaklo. Tum election laso amei chengponlo. Kechengsi abangke Sarupathar constituency along chengponlo, lapen nangtum ta theklonglo. APHLC atum, nana abangphu bangphi atum pini nangjoin lo, laso aphrang ke bang 1000 sose Sarupathar constituency dak Bharatiya Janata Party office along, district office along asai hem along nangjoin lo. Laso aphi abangke Unity, Victory and Prosperity a-rally along tame Congress pen chenglok APHLC abangphu bangphi atum an, abangphu bangphi atum ke BJP along chepoklo. Pini theklonglo, Sarupathar constituency asonsi nangtum chini bang 60,000 armu do, dak ke voter saphai ta kompik. Lapen dak Bokajan ke nangtum chinilo pini ke, nelitum ke gari ghora ta kitum. Bonsita pini dak nangtum theklonglo, bang 10,000 sose armu dak ta pini dak vang. Lasi kedamtang a-candidate kedo-an, kedo-an a-candidate dak pini nangjoin lo. Kedamtang ke Madhurjya dak 13,000 pensi, 13,000 pensi haipon. Lapen Aam Aadmi Party abangke 6,000 pen apatsi haipon. Lapen abang atum 2,000, 1,000 lasonsi haipon. Lake do-an a-candidate tame pini BJP alongsi nangchepa-ok nang. Lasi non aphong abangke 27,000 bang jongsi dak pulo pulote 26,000 ke dak ke BJP si dak pun vote. Sir, la PGR, VGR along le athak eviction Ladak ke, lake neli pun tang apor nangji, apor nangji lake cheklo jon jon ni kali. Halaso PGR, VGR, laso aron do, laso pi do, guideline do, laso hula abangke nelitum klem. Sir, la Article 244A, Hemprek alam aputhak ke kaita neli ningje vel. Hemprek longle tik sangse, Hemprek longle tik ingtonte, Hemprek longle ako sitame itum akaprek kaprek asai angdeng a-development ta kam klem mo. Lasi Hemprek ta hang. Lasi Doctor Himanta Biswa Sarma ta anisi nomination ke file. Ya Article 244A ke, ye Karbi Anglong a-CM Tuliram Ronghang ke Prime Minister along chetonglo pulote, kaita pinpulo lo pilo. President of India along chetonglote pinpulo lo pilo. Amit Shah along chetonglote pinpulo lo pilo. Lasi itum keso mo mana si long. Nangli kechengsi kopilo sir nangli klengki? 244(2) article lapen 275(1) labangso article 125th constitutional amendment lahenlo kechengsi keklem ponji lapen 244A abangke neli kaike amat sitame, parliament along kaike amat sitame neli Hemprek alam ke ningjedun verpo lapen hangpon verpo lapen un-an abangke bor-i ponpo, kepachun aphrang ye. Tangte sir nangli ko-an vote pen hai sir? Ladak 8,90,000 a vote do, lasi neli mathadamlo je kekom. Bokajan Sangti Diben Khorsing Dikatha report, North East Hill Today.